ukufumana. Ama-Satanist, ama-devil worship, amagwirha, abaphakathi azokwenza ntoni apha ebandleni? Azokunikhupha phansi kwe-umbrella so that nibe naked. Hayi Antichrist, esibali ndike ngithandaze phaa ebusuku. Ubhuti maxesha amaninzi xa sihleli emalanga like umzekelo izolo ngifika ncokola naye ulele bangcokole naye ngoba esebuyo ngobuthongo uphaphama kwakhe wathi mandangolala because uyayazi masifuneke ndivukile. So ngo-3 after 12 he's always awake praying every day. Jonga akunto Xa ifika ekuseni ufika kum uthi ndivukile ke sibani nathi besivukile ke kodwa but sivuka kweyethu indawo thina noyona uvuka wayegaraji. So uvuka sesithi ndifumene umyalezo ngesibani uThixo uye wathi and part of what he said is what he is preaching about now. Jonga andishumayeli ngam jongani. Let's say hayi kuba ngani ngathi ndibanga abantu bangayi kwezincawe no. Let's say ke ndingulo muntu ophila ngomthandazo. Noma ungazi wena ulele kwakho yoyi ndime ngawe. Then akuphushe uSathana away from the vision. Uye kwenye incawe kodwa uye kwenye incawe sakhe. Antimos umtyholi uyamcaphukisa because uke ungafunyanwa wena because of my prayers. Wena uke usinda hayi ngeyakho because of my prayers. Akukhuphe umtyholi akuse kwenye inkonzo kanti uya kwindoda ethandwa ngayithandileyo. Ube bekudala wena uSathana ekufuna because ubandla othandazela sowulela ugeza futhi udigezela. Ndingayeki tu phakazela undigezela undihleba. Ndingayeki tu sawundihleba. Hleba emini ulale. Ngoba umhlebe emini ame phezu kwakho. Ngoba ujongani bangcwele. I-levels kwamoya akudlala. Kwamoya singangabefundisi kushiyana i-levels zokunxusa. Eyona nto engingayithetha kule umfundisi wenu akamanga ngabulumko ngakungoni ngathini. Umfundisi wenu ume ngamandla omthandazo. Asiphiwanga ngokufanayo. Abanye abaphiwanga njengam abafundisi bathi bazintoni bazi-vision bearers now. Then ngelishwa uqale kwi-vision enjengale ethukumisa ethaphulisa amagqwirha. Uphume kuloo vision uyoseva apha kwi-walk over ubone ubomi bakho buphinde umva lumkani lulumkisi. Nipha enye into engazi. Okay. Umntwana ngaphansi apha kwakho ukhathe uyimangathi ungaphezulu pha. Ndifuna umntwana ngaphansi kwaba apha le yambo le. Umntwana ngaphansi ndifuna hayi umntwana ndifuna umntwana ngokwesithombe amfutshane ndizama ayihambe leba ngaphansi. Akacingi lo. Ayithamshana manje yo ayikeni mabhayi akamhleba ngile amazothatha. Ngiyazibona zambrela bangcwele siyanitisha bangcwele khale niyithathe lento. Ngubani lo? Nguwe. Sevana ngaphezu kwakho ngumkhokheli wakho either umfundisi or umuntu okuphethe kwa-administration. Ubusazi ba uba bayenzi loo nto banityala
abakhokheli benu abefundisi bamele ukungalali nabo ngenxa yenu abezansi. Never ngisho. That's why naga abefundisi benu bathandazele nani. Ninikele kubefundisi benu. Ninikele kwi-branches because abalali bethandaza ngani nini apha. Sanovimba abefundisi imali. Abalala befundisi bethandaza ngani. Khuphani isishumi kuzokunikwa abantwana bakaThixo abangalali ngenxa yenu asele naniholile. Okay? Uyabona sibanishe anikhatha. Prophetic man. Okay. Yazi bangani dinika koni ubulungu. Uma ngaba umkhamete anga submit kwinkokheli yakhe abe umkhamete ethandaza. Inkokheli yona manje ithandaza futhi lo nyaka akukho kwankokheli kule cawe uzobe bakunikelwe ihoko umva. Ndiyayikhupha le cause ngisithi akukho kwamuntu oyinkokheli kweli bandla kuzoba khusha imali eyinkokheli ingabono yakhe. Uthi sithi sibenza amadimoni emali. Inkokheli kumele aqale yona ibe ngumzekelo nasebunikeleni. Ingahoqi umva ekunikeleni ngathi umbeke wena amazwini. Nami lo ndiyanikela ndlani. Hayi ndiyanikela ndlani futhi. Which means imithandazo yakho nanku umfundisi wakho on top, nansi leader yakho on top, nani bantu baphethe i-administration sanizithatha light ababantu nimathi administer. Pray ngabo. You are their leaders so that bani serve submission. Okay, baba uthiwa lento inohamba kanje. Umntwana ngimoshile. Uphambi umntwana isabhaleka umntwana Thixo ndiyafundisa le vision. Umuntu abala badlala bebosha. Okay, masithi ya masithi mshaya. Ayibona ngathi hayi ngithanda ufike eqala. Hayi kodwa abantu hayi bamahambe mahambe namaninzi. Sabanye ngempela leya. Namahambe entela. Yebani bona Thixo wami ndingamuthi. Okay, ufuna le. Okay. Jonga bangwele. Okay, babe ndabamabili namahambe. Uba ngabe kuthiwa akani bethu Satan leqala emahamenteni iyaphi kumfundisi ngamanye amazwi isafety yakho awukayi kumaster nguhatshele lo ngubaleni lo nguthakatha lo ngumthobela mamuzungula andithi uma ngaba kuthandaza bona bethandazela nina ndibe mna pha phezulu ndinithandazela nonke amagqirha ngasimona kanjani. Uyaqala kukhona abayekelele uthakatho ezisathi siyabulaleka thina sithandazela abantu abangathandazi at all. Sibethwa ngamadimoni ebekumele bamanye awazi ukuthi aphele lapha kubo. Ndiphinde hleze ndibe nabafundisi abangekho kwakule nto. Abe ezibiza nge-cashboard but lityutyutyu lento elakade kuyosa ivukile zintswe. Yebazalwane eli bandla lasekwa ngomthandazo. Eli bandla lisaphila ngomthandazo. Nabantu abalilwayo siboyisa ngamandla omthandazo. Right. Ifavor kaThixo elapha kule master vision
yehlala kubefundisi abesenza kakuhle wonke umfundisi ophansi kwami othexayo kwimimiselo yelibandla aphume ekaleni uphoswa ifavor kaThixo kamadikiza. Wonke umfundisi osubmitha kakuhle kuThixo mothi kuwo by so doing ide ibe ngathi usubmitha amadikiza esubmitha kuThixo wevision. Lo mfundisi automatically ufumana ifavor yevision asubmitha kuyo ithobela. Wonke umuntu orebellious ephansi kweumbrella uzikhupha yena kwintoni kwifavor yeumbrella. Nakunyaka usaqala lumka ungakhutshwa uSathana under the favor of the master vision. Fantastic. Masike ngo ifavor kwivision. Bazalwa ithi abantu ndinichazele ngefavor nevision. Kuninzi ukubhatyaza. Kodwa tawula. Mtawa please. Ibana ngonke ndifuna ndiya esonweni nawe holiness ngomsofa. Kuninzi ukubhatyaza. Kwethu thina zikokheli siyaliwa nguSathana because why uSathana elwa kakhulu ivision bearer? As long ivision bearer isahleli kwivision ifavor kaThixo ayimki kwivision ngenxa yevision bearer engemkanga kwivision, then abantu abaseva phansi kwalo vision bafumane ifavor of God because of the visionary ehleli kwivision. Kodwa uThixo unje akagwebi ecimene. Mninzi umuntu ukukhala apha kum engaba udala waexposwa uThixo. Into endifuna ukuxelela yona nawe nansi isecret. Yazi ivision yakho. Secondly, make sure that the vision that you submit into uyayithandazela ukuba ingaphumi kuThixo, kuba ukulungelwa kwakho kuxhomekeke ekuhlaleni kwevision bearer kwivision nefavor yevision. Mamela ke, as long ivision bearer isagcine ivision selibhatyaza yebangcwele siyabhatyaza thina vision bearers kuba singabona abantu umkhaphi uantichrist ajolisa amatolo kubo so that siflatyaze siphume embonweni siphume kuThixo singafiki ku-Y singafiki ku-Z sibele ku-QRSTUV. Mamela nabo ubulumko ngabula mna engacela ubulumko bamandla kaMoyingcwele. Nabo ubulumko never deviate kwivision kaThixo akunike yona. Then your common vision, your personal vision, your individual vision kuya ngokuthi ivision yakho isubmita kwivision ethana nani nanoThixo. Oh Thixo nazi ke buhlungu ngithethe izanamba lokugarayo ndinibonisa inkonzo ezithweleyo vision lento bangwale ungazazi ungabuza uThixo nawe uyongena enkonzweni
ethweleyo. Kanti kuyini madoda? Naxa kuthwelwe kunje, xa ethwele uRhadebe udlamini umzozo yakhe, once aseve phansi kwale-umbrella, azikwazi inkunzi ezimbini ukuba sebusihlantini obunye. Uyamazi uThixo, futhi ivision yakho ibimkholisa uThixo. Uthi usamkholisa uThixo lalo vision, uyongena kwi-umbrella yecawe enenyoka, kwi-umbrella yecawe ethweleyo. Uya nento zikaThixo, akazuziphatha. Suka phambi mntanami, suka phambi mzuzu, suka loo ndawo. Jonga ngiphi na mnelesini abantu abaninxoyo manje Thixo sebengafuna uba umde kangaka. Bengafuna umde kangaka qha le nto uthi umuntu akavumi. Khatheba, okay? Kibamba bakhatheba. Okay? Ufuna le nto iphume apha niyibone into yokuthwala mfowethu. Is apha is apha ebeseva kakuhle uThixo, oyiswe zizinto zendlela. Ngamanye amazwi ohlule nguBTY, abe ngathi akekho uThixo apha, because ukuBTY, ndithe BTY test yakho nobani noShawa, uThixo uphinde ungena nawo, andithi? Then ngokungakwazi ukunyamezela endakucela kuThixo, ngoba wena awukwazi ukunyamezela, futhi awukwazi ukulinda, futhi awunakhono, uphume from uThixo esekhona uyofuna kwindawo ngenoThixo, uhamba nezinto zakho. Yiyo le nto etyeba uSathane, akananto uSathane. uSathane udla ngezipho zikaThixo eziphucwe kuThixo wayanazo. Ezulwini asishoti nabutyebi nazinto. Therefore lo muntu othweleyo uzosubmita phansi kwantoni? Kwe-anointing. Ubunezinto zikaThixo, uyandiva? Awukwazi ukuphinde ukholise uThixo uphansi kwekhava kaSathane. Yiyo le nto ethi uThixo lo nyaka ngunyaka wenkunzi ezimbini. Sivana? Niyayibona inkunzi? nguThixo lo, inkunzi stand for the kingdom. Siyavana? Le kingdom ilahlekisa abantwana bakaThixo abaninzi. Mninzi umzalwane okhonza phansi kwe-umbrella engafa kuthwelwe. Hayi. Oh, unaprofeta nengoba unaprofeta nje. Kulo nyaka umuzulano lu-in 2 times. Salama drama mini. Oh, Thixo, wona isiprofeta kodwa amambena uprofeta nje Thixo kwani prophetess. Bangcwele, mama. Ninjonge. Kulo nyaka umuzulano lukabili. Kukhona iWestern Bloc. iWestern Bloc ye-America ne-Europe. Kubekho i-Eastern Bloc, nibo? Eastern Bloc yiRussia noChina sebani. Kunomuzulwano olukhulu worldly politically kulwa i-East ne-West sebani. Yinkunzi le ayifuni ukuhlehla. Iba inkunzi lo bheki wathi unikali. Masiye. Imama ngoni. This is happening globally, politically. Inkunzi yase-West, Europe no-America, eyase-East, go-China, no Russia. Okay. Mamelani bangcwele, sanukhathu, zombini ezinkunzi, they belong to the same kingdom of darkness. Nikhona? Alright. Nizova kulo nyaka umlo, Trump versus East versus Trump. Nikhona?
masize ekhaya eSouth Africa, because iSouth Africa, iAmerica eseAfrica, into eaffecta iAmerica will affect iSouth Africa ePhathai. Ndiphendele ndiyaphrofetha ngoku. Hayi kuba ndithanda nakusho kunonguzulwano usathana i-kingdom of darkness uyohlula kabini kuba ne-western bloc ne-eastern bloc, both of them ziphansi kwantoni kuka-antichrist. Ngumbuso werhamncwa noba iRussia noba iAmerica, umbuso werhamncwa mnye, but kulo nyaka nizobona udividekile, kuzaxabana inkunzi ezimbini zobukumkani obunye. Ningaqhathwa nina makholwa ndawunifundisa uba yithini sihlabane America neRussia, Europe neRussia, ngande amathekisi jongani kuba iSouth Africa yathi nca kwiAmerica, umoya o-affecta iAmerica u-affecta iSouth Africa. Then eSouth Africa kuzolwa imibutho, ungquzulwano elilubona globally ku-Eastern Bloc ne-Western Bloc. Apha ekhaya kuzongquzulana imibutho, koqale kuqhekeke umbutho omnye ube ziphisi ezimbini. Then ezo peace zixabane nezinye organizations, because wathi uThixo kum ngo-2020 xa ndandisithi uthi uThixo i-constitution yaseSouth Africa aqoke ngayo upresident ethi uThixo makayitshintshe bala, wathi uThixo kum mandibhale ndithi South Africa mene tekele yufasile. Ndanikwa uDaniel chapter 2 verse 21, wathi uThixo xa icollapsa iSouth Africa izocollapsa ngoDaniel chapter 2 verse 21 to 23, apho kuthiwa uThixo umisa ubukumkani aphuke ubukumkani. Then sikulo era yokubhukukwa kobukumkani, both the kingdom of darkness globally iyabhukukwa yi-kingdom of light globally. Then eSouth Africa kwenzeka lento, bazaxabana bodwa, uzabohlulelana phakathi umbuso, njengoba nombuso we-Eastern Bloc ne-Western Bloc wohlulelene ungumbuso omnye. NaseSouth Africa nizobona umbuso usohlulelana phakathi ngumbuso omnye. Yindlela yokubhukukwa kohulumente waseSouth Africa. Bazongqubana bodwa, bazongquzulana bodwa, one kwiphathi enye yoba ngamaqembu. Lo maqembu alwe nezinye, in fact izoba i-intra-organizational war. Yintoni intra? Kukuqhekeka baxabana, intra-organizational war. Kube khona i-inter-organizational war, kukuba amaqembu ahlukahlukene axabana xabana wodwa, intra. But u-intra uxabana into eziyabantu zihamba kuye zintweni. This year ikhona manje. All right. Uthixo xa ebethi uThixo kumthiyo utsho kathathu uThixo, wathi uThixo uyandicebisa uba masiqineni emthethweni wakhe, kuzolawulwa ngomthetho kaThixo. Emva kwayo yonke le mbutye kuzolawula umthetho kaThixo. Theocracy. Uzothini bazona baku ecaweni uthela ukuthola ecaweni bazulwana. Awuthi bawubona xa ugqibela.
nikhona abangcwele right uthi ke uThixo mandithini kuni uthi uThixo kuni manixele lento uthi uThixo musani ukoyika nikhona khawufunde u2 Chronicles chapter 32 verse 7 and verse 8 sizivale ngayo. Oh nivela abangcwele ukuthi intela umfundisi mandikiza uthi uThixo musani ukoyika ukumkani wase-Asiriya khawufunde funa abantwana imali bangcwele jongani kaloku mna ndiyagcina yayingo-2021 sevana 2020 yayingo-2020 ngexesha le-COVID ndanikwa esi scripture nguThixo u2 Chronicles chapter 32 verses 7 and verse 8 sikuye ngqo ngoku ibandla liyandiva yayingo-2020 wathi uThixo wandinika eli lizwi 2 Chronicles chapter 32 verses 7 and 8 sikwelo xesha ngqo ngoku funda verse 7 yomelelani nikhaliphe ndizothi kuni uqala nje unyaka be strengthened be courageous yes musani ukoyika musani ukukhiphuka umbilini ukumkani wase-Asiriya nokumkani waseBhabheli nokumkani bonke abakhokhelwa ngoBaal spirit musani ukoyika musani ukuyoyika i-witchcraft esiXhosa ukumkani waseBhabheli ukumkani wase-Asiriya owaseJephutha they stand for the leto u-Antichrist ifana igama lami mnandi isho anothi isitama hey i-Antichrist ithola igama lakhe ihamwa abazalwane sanubaleka lelo lihamwa ukumkani waseBhabheli lihamwa in nowadays owase-Asiriya in nowadays lihamwa owase-Christ imandi tolike akuthiwa musani ukoyika u-Antichrist kuthiwa apha ecaweni sani ukoyika amagqwirha kuba ngawo amele u-Antichrist apha ecaweni musani ukoyika ya nayingxokolo yonke bangachiphuki nombilini sho musani ukukhiphuka umbilini ndizonixelela kwatsho uThixo ngo-2020 uba uza ixesha apho uSathana azawuza ngesantya ukumkani wase-Asiriya nina ze ningoyiki ningachiphi ummelini nomelele kanye ngexesha boyikayo bona ya musani ukukhiphuka umbilini ukumkani wase-Asiriya nayingxokolo yonke anayo ngokuba baninzi abangakuthi phezu kwabangakuye Thixo yebazalwane khanikholelwe kule nto ezoyithetha nge-1 kaSeptemba 2022 nge-1 kaSeptemba 2022 ibandla liyazi lento ibandla uThixo walifumana loyisiwe ndithetha mna iicawe zase-South Africa zidibene zonke kwisikali sikaThixo lafunyanwa ibandla lohlulekile tu ukuba lingasakwazi ukulwa norhulumente ka-Antichrist loyise then uThixo wabhenela kuma-intercessors ase-South Africa ndibelekulukanive ngo-2022 uThixo ucenge urhulumente izihlandlo andava zingaphi ethumela abaprofeti eKapa ethumela abaprofeti koo-provinces kuthiwa mababuyisele ulawulo kuThixo kuba u-Antichrist uzokubesela kuyiwe kwi-governments abavuma ukuphuma uSaddam eKuwait
labe ibandla lizika because lintwile kule mali ka-Antichrist. Alakwazi ibandla ukuzihlangula because londliwa ngale mali inye inokisela uThixo eMzantsi Afrika ka-Antichrist. Wancama uThixo wabhenela kubathandazi wathi I want my wailing intercessors. I-intercessors ezilindayo ezizawucina because uba ngaba i-intercessors zokucina wayengazivusanga uThixo ngesingaphezu kweSodom neGomora eSouth Africa. Bona abefundisi dithatha abapostoli bekhona, abaprofeti bekhona, beprofeti sohlulwe wathi uThixo wabhenela kuma-intercessors lohlulwe to ibandla laseMzantsi Afrika uba lengalo u-Antichrist. Nge-1 kaSeptemba 2022 uThixo kwaqalisa umlo kwela kwamoya kusilwa ingelosi zikaThixo ezikhokhelwa nguMikhayeli kuzolwelwa ibandla elincedwa ngabathandazi. Abantu bakwamoya abanjengathi bayibamba okokuba uMikhayeli wehlile nomkhosi wakhe ubesilwa nantoni. I-government yonke i-government iseva u-Antichrist. Ndithe kuni nge-crossover urhulumente globally umi ngemilenze emithathu. Umlenze wokuqala uSathane ulawula urhulumente ngomlenze we-politics governmentally one. U-Antichrist ulawula ihlaba likaThixo ngomlenze wesibini economical leg through i-concept ye-currency. U-Antichrist ulawula globally amazwe ngamazwe ihlabathi ngomlenze wesithathu ogama layo liyi-religion. Zilapho neca ezingenathini. Likhona ibandla? Likhona ibandla? Okay. Ngoku siku-transition period. Le transition period i-globally but apha eSouth Africa yenzeka literally izawubonwa. Why? I-politics zigcinwe yimimoya ethe yabona uba iyasuswa, ubukumkani babo buyaphelelwa. Ingelosi zasekhaya oko zilwela thina zisusa urhulumente ophase uThixo. But kulo nyaka kaZ, kulo nyaka 2026 yonke le mfazwe ibisiliwa in the realm of the spirit. Nizoyibona ngosi. Xa sekungquzulana iparty organization intra and inter njengoba kudala isenza kwamoya noqala umqaphela this year. Xa sele isenzeka thina maKristu uthi uThixo masibuyelele kwi-theocracy. Yintoni i-theocracy? Ngoba siphethwe ngedemocracy minus theocracy nikhona. ISouth Africa iphethwe ngedemocracy without theocracy. There is no element of theocracy in this government. Government kabani eyaphathwa democratically. Government kaSawule. Le government kaSawule iqale ngoTata uMandela kuthi. I-government kaSawule yangena kuTata uMbeki.
igovernment kaSaul yangena ngutata uZuma ngokugqibela lo kwi-government kaSaul. 1 Samuel chapter 1 verse 8. Sorry, 1 Samuel chapter 8. Ngoku uyaphelelwa u1 Samuel chapter 8 kulo nyaka. Kuzawungena u1 Samuel chapter 16. U1 Samuel chapter 16 kukuphatha kukaDavide akukolapsa uSaul. uSaul kangaphatha ngetheocracy, uphathe ngedemocracy. Noyiswa noyisakala idemocracy. Ku-chapter 16 kungena intoni? uDavid. Uthixo South Africa. uDavid xa ingena yena, unlike uSaul, ungena echata noNathan. Silinde eSouth Africa umtshato. Kunomtshato opreparwa ngamaZulu eSouth Africa, apho uDavide azawuthi take over kuSaul. Athi xa ingena ekuphatheni uDavide abetshata noNathan. Ngubani uNathan? uNathan ngabaprofeti ebandleni. uNathan umele ibandla elizawukhokhelwa ibandla ngabaprofeti. Nakumzekelo uDavide ongupresident wase-South Africa welo xesha akazufana nopresident lukhoyo esivasele ese-America uTrump. Lo president ozophatha otshata noNathan, before aye America uzobuza kuNathan uba uthi uThixo ndiye na uTrump. Norhulumente uzayo kaDavide awuzugxanathela uzothi nangu president kuku eRussia kuPutin, nangu president, kanti ngoku kaThixo bekungamelanga uyini. Then norhulumente uzayo kaDavide otshata nabani? noNathan. Ibandla bazawuphela aba baprofeti bokuxoka abathweleyo. Yena lokuprepara abaprofeti bakaThixo bezwi bayaphelelwa this year aba. Kuvuswa abaprofeti benhliziyo kaThixo abazothetha ebantwini ukuthetha kaThixo kwenhliziyo zabo. Kuvuswa abaprofeti bakaThixo, the sons of Issachar. Kuvuswa the son of Issachar, abaprofeti bexesha likaThixo abavuswe nguThixo, the sons of Issachar. Then upresident owoyika uThixo, into yokuqala aza kuyenza uzawulungisa ubuxoki obuthethwa ngupresident Zuma. Athi we have the best constitution in the world. No president into yokuqala uzosusa yonke imithetho ka-Alice Bailey ekwa i-best constitution in our country. Nizombona ngaloo nto lo president, nizombona xa engenayo into yokuqala yena uzawususa imithetho yedemokhrasi e-antichrist. Ayizuphela idemokhrasi, ayizuphela. noDavide zanganikwe pure theocracy. uDavide kwa-renovatwa, kwa-improva idemokhrasi eyayisakele njengalethu. How it was improved? Kwafaka la Theo otshilwe kunguThixo izolo. Then eSouth Africa, for the first time in Africa, ilizwe lethu lizawulawulwa ngesystem ethiwa yi-pure democratic government.
governance. Indeed, for the first time in Africa, we will be the first country egoverniswa nguThixo through theo-democratic governance. Ndixeleleni ngophi umshumayeli enike neva exela uba kuzokwenzeka lento eSouth Africa athi kuzawuphathwa nge-theo-democratic. Lo umbuso ubhukuqiwe, siphethwe siporho, awusekho tu, there are no muscles, sithathiwe nguThixo, siphethwe siporho, amathambo azofohloka ngoku. Ecaweni wabahloleni ecaweni. Ningane message yethemba, thelenyaniso kwaza kwenza. Ibani bangcwele, do you mean kungathethwa izinto ezingaka nibe nibale ngathandazini? Tell me, lento jonga niye ku YouTube, akekho umuntu onikwe lento le-theo-democratic governance isanikwe emeqhayizi ngasebani. Nina abantu bebandla emthethwe ezimfihlelo angasifuni umtholi, niphinde nilale nini. Hlanu ngoba mthonsikele siyavala ngihambe ngoba. Ebangcwele. Namhlanje nge-first Sunday ndithethe isecret kuni. Khani buye nini emthandazweni. Okugqibela. Bangcwele. Kuyanikupa hle. Kuyanikupa hle. Bashale naba bomarena Jesu. Kuyanikupa hle. Oyini bantwana bakaThixo. Khani ngayi-theorize i-LPU. Bantwana bakaThixo ndiyanicela. Khani ngayi-theorize i-LPU. Ndicela kulo nyaka sithandaneni nyani. Kwinto yonke bangcwele uThaba alufuni uthando, genuine agape love. Ndicela namhlanje xa sizophuma sike sivuselele agape love. uThixo sibali ndiyendalile ndithandaza. Next week izofundisa ngevision in depth. Bekusay intro namhlanje. uThixo uyandilimaza. Uthi madikiza ndakunika iscripture senhlambuluko entabeni engcwele kuTholo. Ndathi eli ibandla endikuvusela lona zeliphile ngenkonzo yenguquko, liphile ngenkonzo yenhlambuluko ukuze lizuze ubungcwele. Utsho uThixo uthi ivision yelibandla ubungcwele ngu-1, i-righteousness ngu-2, u-3 peace and love, u-4 unity, u-5 power. Utsho ndikutsolo uthi uThixo kum esokudala ethi anizuyi-understanda iBhayibhile if anithandazi. Anizuyitolikelwa iBhayibhile nguMoya Oyingcwele xa ngaba anifundi iBhayibhile nithandaze ngayo. Uthi uThixo kum into ezawukwenza nibe ngamaxhoba esono, amaxhoba kaSathane yi-constitution yase-South Africa. Ungalali kwam, ungabhatalanga. Awulindile uqala ubeka imali besolala. Hey, bangcwele ndiyanazi bangcwele
i-attention span yenu incinci siyavana bangcwele ndiyazi uba i-attention span yenu yadliwa yintoni colonialism i-attention span yenu incinci bangcwele ndiyazi uba sendine overload niyazi uba kutheni bangcwele ndenza le nto mna bangcwele andisashumayeli kuni seniyazi loo njengotishana ndiyazi uba after 1.5 hour senisozela sendigalela phezu kwento echithekayo benisazi uba kutheni ndiyazi loo nto but still ndithi-persist jongani bangcwele noze nindive kudala mna ndiyadlula kuni after 1.5 hour ndiyazi uba nicekekile ingxaki yam ndishumayela komoya ngoku ndidlule kuni i-attention span yenu ayisayibambi le nto ndiyayazi loo nto yintoni ebangela uba ndithi continue ndiyazibona uba ngaba ndiyayeka ndizoba yiluza kwela kwamoya ndibetha imimoya kuba ezi zinto ndizithethayo noba anizivanga nina kodwa imimoya ndiyilimazile ngazo uyawuthi sowuhleli kwakho ngenye imini njengoba ubulele nje le ntshumayelo yoba ngathi iyaqala izobe iqala nyhani kuphozuleyo ndiyekeni bangcwele ndishumayele komoya nilele because i-attention span yenu yagquthwa i-colonialism ubukoloniyali until you are decolonized noba ngashumayela 5 hours ngenibhoreke into yenza uba nibe ne-attention span elimited nakuthixo nibethwa yingqondo egcwele ubukoloniyali mhla kwakhutshwa i-colonialism nizawufana namayotshwa ubusuku bonke khaliphatha ozeni hayi khanizwe yinto amelekayo bancinze utheni ndixeleleni epatini mntanam ngo-6 akho kulala kutheni pha yinto uba imimoya yabakhulula nina yanozelisa inenza nidikwe then ndidila naloo mimoya hence ndingayeki hayi ndiyayithatha bangcwele mna ndiyanazi uba kudala nidikiwe ngoku andiseva wale ndiyithethayo kha andiyithethi kuni ndiyithetha komoya jongani i-pure democracy iyaziwa kwela kwamoya uba yiyo esisisombululo kurhulumente ozayo u-antichrist ophethe South Africa u-antichrist ophethe South Africa uyavuya xa ninikwa messages of hope yiyo le nto nizawudikwa nozele nilale usathana akafuni niyazi imfihlelo ngesi kodwa epatini phinde manikiniki nitatalaza bethu 7 to 7 hayi ngenxa yengqondo zenu ndiyayeka ngoku cela ingqondo zenu ezi-colonized ndicingela ezi ngqondo zenu zi-colonized zicingeke tu andishumayeli kuni noyesu emveni kokufa kwakhe zangonyuke wehla wayokushumayela komoya nomadikiza akasashumayeli bantwini ndishumayela komoya ndinihoye kanjani sayinagqitywa ngusathana nje ndinihoye nto wanigqiba kudalo ngomoya okucikeka
uma ungakwazi ukuphatha into zikaThixo for 5 hours 3 hours too much because uSatan ufuna niyobetha itwalatsa 7 hours awunalo ozeli. Andishumeli kuni noba ningalala ndishumela komoya. Soze bamthande uAfrika back to God. IneBhayibheli kuba unesithilelo ngeAfrika, unesithilelo ngeSouth Africa, endihleli kuso ayaxoka amagqwirha anganilalisa nonke, ayaxoka amasatanist anganozelisa nonke, ayaxoka amadevelopshipa aninika umoya obuthongo nizawulala nodwa kodwa imimoya ndoyikhwisha indazi. Yabo namhlanje angiyikhwishanga ngesimpondo yemimoya kukuhleza amathambo. Ezimfihlelo ndizikhile apha akafuna antichrist ibandla lezazi. Ninethamsanqa ekuthethwa imfihlelo lijongile noba niyozela phakamani. Phakama Nkosi yezulu, phakama Nkosi yezulu, kudala ndinicenga ngo-LPU. U-LPU yiweapon yoloyiso ka-Afrika back to God in a better way. Love, peace, unity. Amagqwirha wayekeli thanda utshaba lwakho. Sizawabetha amagqwirha weli bandla ngokwathanda. Musani bangcwele ndiyanilumkisa ningaphakathisani. Anigqotyelwanga kuthetha ngamagqwirha nina ndim ogqotyelwe loo nto. Anigqotyelwanga kubona abathakathi lecawe abazanga kuni baze kumnikazi lecawe. Yekana amagqwirha wam kum. Sanuzijepa ngokubona amagqwirha ecaweni ngeke ni-enjoye isalvation. Xa utyhilelwe ngegqwirha kulumkiswa wena, kulungiswa wena. Don't tell umuntu ongatyhilelwanga uba niyathakatha because kuyazeka sometimes umuntu kusithwe ngaye kungenguye manyani. Xa uyoxela uba uyathakatha kanti usithwe ngaye umoshe ibandla. Abafundisi abaninzi achithekile amabandla ngokuvumela abaprofeti ababona amagqwirha phakathi ebandleni. Mna ndiwabona kutheni ngawaxeli pho ndiphambene. Awaxelwa amagqwirha. Xa ulibonile usebenza ilizwi elinguDuteronomy chapter 29 verse 29 uthandaze ngalo kuba okutyhiliweyo kuthi kokwethu ungalityhilelwa igqwirha seluloyisile automatically kuba awafuni kubonwa, awafuni kwaziwa. Lakubonwa igqwirha liyabona ulibonile. Every time igqwirha lisiza kuwe liza litheni lisingene liza ngomva. Uba kwenzekile waboniswa, bonisa impundu ezizikulu ezimnyama thuna ungazi basezigabani. Uba linganakubona uba ulibonile liyazi uba into yalo iphelelwe. Amandla egqwirha kuxa ubone umva. Usabone umva egqwirheni
lisenamandla de ube ulibonile sevana xa ulityhilelwa ke ngoku ulibone ngosi aphele tu amandla walo kuye qha niyafelisha usuke waniyothetha ngalo sowuwinile uliwini sebo ke ngoku yangifundisa mama sujoba omnye umzalwane ngokuthi ndiboniswe umzalwane ubani kuba uyathakatha uyabona elagwirha utyala uba mandiphumelele sumjoba umzalwane xa uboniswe ngegqwirha wena xa uboniswe ugqwirha iyakuDuteronomy 29 ungatyhilelwa nguwe onikwe amandla to destroy elo gqwirha basinda abanye ngenxa yakho nako wena uyothetha izinto okugqibela ndinipha eyokugqibela isitshixo bazalwane alikho iyeza lokoyisa uSathane alikho iyeza lokoyisa ugqirha ngaphezu kwe-gift of love the concept of love if uthando loNguthixo uThixo unguYesu ungenakaThixo uYesu xa ehlele enhliziyweni uYesu omthando akakwazi uSathane ukuba angafumana umuntu ohleli uYesu omthando enhliziyweni yakhe xa azokubetha uSathane ukususa kuYesu uthando sanuvuma bazalwane kulonyaka uxabana nabantu oh yimazalwane apha ecaweni ndiyanicela mabeqhuyo wena uvanane baqephuka umoya lo ukonyamela yebazalwane saluxabana ba apha ecaweni khanithandane nibone manje uzoyifumana na ichance uSathane ninothando because love is God uThixo omthando xa ihlele enhliziyweni akakwazi uSathane ukungena emthini mabona mafako sebenzisane umlomo ekuthandazeni not ekuphetheni niyayilimaza le cawe bangcwele nina niphiwe a cream of the gospel but nilwa ngesixhobo esirongo niyathetha nithandaza iyaphixana icawe egcwaliswe kakhulu wasilidwalise nigcwale ningayikokhuphela ebantwini nizawuxabana nodwa nihlabane kwangalomlilo usho ucimeke lodwa ungekasebenzi umsebenzi wawo ngaphandle yini ma-crashboard amahle niyandiva kwi-first Sunday ndi-introduce ukuphandana sanuxabana mama ingakumbi nini omama bayophinda omama bakhude kudizeni ngemilomo engathandazeli ekuthethayo wandisikazi ketwana yebo mama khanitshintshe khaniguquke khanithethe ixesha lenu emthandazweni not ezindabeni ninanisile nisile akukusoba ningathandanga nithethe hanisile no atsho manifuna uyi-1 athi yabona amathekisi yazikhomitha ngosiyavala ngam ndidini ukuthetha I want to pray azam noma munye nje ngokuqala bengithethi ngiyexoka hayi athekho ngamnqashe mnandi ndifuna umuntu othi ngidinwe finish ukuphetha ndingathandazi ndizocela amandla okuthandaza hayi njengoba nonke uyasiqonda uba iyashesha imeko ngifumene mathele nahlala indazi hayi
anginamfundisi mina nginotonki bonke babeva ndiwanyathela lapho yaba hera kindlela andiwanaki esona sipho sikhulu uthando ona mthetho mkhulu ngomthetho wothando esona sipho sikhulu uthando Corinthians chapter 13 uzodlekaya ona mthetho mkhulu ngomthetho wothando Matthew chapter 22 verse 34 ufundekayo First Peter chapter 4 verse 8 uthando lugubela yonke inkitha yesono iSouth Africa bangcwele isonele sibhukwa yi-national sin yiyo lento ubungcwele bunzima ubungcwele eSouth Africa Korinte chapter 15 verse 56 amandla esono ngumphetho into eyenza benje eSouth Africa kube filthy i-justice system ekhulula isono abantu they need to be regulated by the law but once in law ibe nyemfe ibe nyiki ibe nyoko njengalo mthetho waseSouth Africa kwanda isono iSouth Africa bangcwele iholiness inzima one isono eSouth Africa sakhululwa ngedemocracy kunzima ukuphila ubungcwele kodwa siza kuphila because uThixo othi yibani ngcwele kuba namthi ngcwele uThixo uyasithanda uthi madikiza elela abantu bami amaKristu okokuba ndiyayibona into eyenza bohluleke kangaka sisono umthetho waseSouth Africa ulandela izwi amandla esono ngumthetho then tell my people to love one tell my people to love one tell my people to repent always tell my people to confess their sins always then they will maintain my holiness uThixo uMzantsi Africa ufilthy umthetho waseSouth Africa is a national sin wonele ibandla wonele abantu bonke siphansi kwecase because of national sin then uThixo sakuphila kanjani ubungcwele xa usikwilizwe nje siza kuphila ubungcwele nge-message of love one sakuphila ubungcwele ngokuhlala sirepenta 3 ngokuhlala sivuma sicela izono zethu siza kuba nabo ubungcwele through the blood of Jesus Christ other than the blood of Jesus Christ akukho bani eSouth Africa ongakwazi ukuphila impilo engcwele ngenxa ye-justice system eswaneleyo xhosa sakho uvele noma nivanga nini abantu abangcwele
abantu abasha bangayithetha inyaniso bayohlulwa iholiness and abazi understand bakupheli besohlula kangaka iholiness wesumbulo uhlexezo yeyona nto enzima eSouth Africa yenzwa ngumthetho ovumele isono ngoku basindela abantwana but kuyo yonke loo nto uthi bantwana bam hlalani enguqukweni hlalani enhlambulukweni niza kuzuza ubungcwele bam njengoThixo ngokuhlala enhlambulukweni. The concept of love mayokhele kuni so that izono ezininzi zinyibilike because isono sithithela insebenzo kaThixo kodwa uthando lugubungela yonke inkitha yesono maniphi isono sithithela insebenzo kaThixo kodwa uthando lugubungela yonke inkitha yesono. Khona zakho Nkosi Yesu namhlanje ndiqoqiwe inhliziyo yami ngimasamatheka ngifuna ukuphila ubungcwele kodwa imeko ye-justice system yelizwe lami ayivumelani ne-holiness efunwa nguThixo. Ngenxa yaloo nto ndityobhekile zizo zonke izono, isono sokucinga, isono sokuthetha, isono sokwenza sihlala sindijoba imihla ngemihla kodwa uphezulu lakho masibe ngcwele kuba nawe ungcwele. Thixo namhlanje ndincede ndivumele ndikhulule ndiphile ubungcwele ngokuhlala isazela sam asindibonisa sindixelela ukuba ndonile isazela sam ndingalwi naso isazela sam ndisivumele ndihlambulule ndivume izono ndingabali ukuba izono ndizivume kangaphi as long isazela sisandibonisa ukuba ndonile. Ndincede Thixo ndingayenzi ingqoshoba inhliziyo yam isazela sam ndisikhalele kodwa namhlanje isazela sam masingandonwabisi masingandiphumzi ndihlale ndihlambulula imini nobusuku ukuze impilo engcwele ndiyizuze ngobabalo olusegazini likaYesu. Ngenxa yaloo nto ndiyakuvuma Yesu Kristu uyinkosi yam ungumsindisi wam olula zonke izono zam endizenzileyo nebe ndisoyika ukuzihlambulela ebantwini bakho Thixo abakhokheli. Ndiyakholwa uba namhlanje ngokuza kwam kule altar call akukho sono sam ungasixolelanga, zonke izono zam uzixolele. Amen. Abantu abawayo nibayeleze bani bani abawayo kuzikhona abantu abazakuwa bengawiswandini. Mamelani andikwazi kushumela uAfrica back to God uThixo angandinqweneli nge-miracles, signs and wonders. Bonke abanomoya omdaka apha babambe Holy Spirit.
imimangaliso, imiqondiso, izimanga ngomoya oyingcwele bayaphiliswa bagulayo. Bayaphiliswa bagulayo, ziyanyibilika izifo ngoku. Ayataka amadimoni, awanaka ukunyamezela nomlilo. Yes. Take the fire now. Thathani lamandla. Hambani niyolwa. Hambani niyolwa. Niwafumene lamandla. Hey! Lamandla niwafumene. Hambani niyolwa. Hey! Lamandla okulwa la. Hambani niyolwa. Hambani niyokoyisa. Naka lamandla. Yes. Hambani lamandla. Hambani. Naka lamandla. Naka lamandla. Thatha namandla. Hambanyona. Hambanyokoyisa. Ama-Satan. Ama-devil worship. Ama-gqwirha. Hambani.